Yawatia and Murigeli records. The last 30 years, Kitutu Church North, Kitutu Church South, into talk about number 8 and 9 respectively. Tuanja ti tuanja, toso engoroime, toli neme teigoro, no tokaleteki. No torabo, ndota keire, omosikoyo, kago chagocha, na into tuare, a debate again. Toteva ningaki ngayama gosali. Igonga nava agenda because I'm an educationist. Je agenda nava no ni twa karuto we karansande twaligereria twana ukwana na abamura bande ba koru luo Nyanza. Nonya na abana babogera na ubali gotanga na medicine. The numbers were highest from Luo Nyanza. It is no longer the case. Abana bono bakoba number 1 na abana ba Central Kenya babwati kuna abana basigisi abuna ubako so medicine tinda kuwa na engineering tinda kuwa na course chinde igonje na atene na nabe advocate ya masomo kyara no ndawo ne yine chakobe agenda ya ino omo elio tindi mwana siasa lakini nali kuboli ngaki achire korali gereri gabono siasa egwako gusi nande no kobamo mwana egosietu korwege kabwetamo toko bebe kabo bibere nande na omugutugutu mwakoreke mwagenda guchi asimoko ganda yatobeamo egerene karumu atumira abagakaba na abande ekero bako negotiate bamanyanga gusi ngamekoreteke Yesu oi nyasaba sesenie. And William, my brother, I want to wish you well. Your Excellency. I want to wish you well. And I look forward to working with you. Thank you very much. Biamono-san. Biamono. Karatigan. Oyo no monyagitaria sama somo. Asomete mpaka karugu daktari. Mwarenge wanja so bwa motote banga kono ntoto ketechi daktari chinyinga kuetani namba yaye. Nande mwalengi wanjanga William na Mogere Obure na Charles nyoba kubwata na iga tomendeji daktari. It is all possible. Mutako mongero roko bigana njini ngwete mbegente kina na kiyo kantigare timbe. Ndenko na mangana. Mabu. Biamono. Thank you my brother. Nyasago sisenie bwata noti kabisa mno muyibwate teigo elinde togenda mangana amo. Nganjire ndeto njali. Njali tata njo na yokuani abantu baito elinde togendere njali yamono eso ngo tuamanyiro mwa omumuru watangaro moro kugwe sabu ako calculate 1 plus 1 nyora 11 biamono nganjere oyo no murayi ito okoliro oburayi oko mochorirwe tiganera abakwanire manganamu biamono master of ceremony abagusiba mente abakwaniga biamole naende asa Marieta Nche Marieta ankoro kudorika nyangacha koruboge tutu moso jonsa nche mbatangere tabagere kurumata alia chikura chabo gere chonsi pio ngincha arigo chimate nche nchibwato mu ukone imi igobana igonde a contractor kisi count ncho mongina ndalia na bangina bande mbara babere batato togo cha kubwatera na bangina abu ntoko beka maguta twamnya kama koli mbore kina kitotagete kakimbia mono sana engakieye bana igato chikogenda igototagete tolinge kabisa chinda cheito tominyoke toligyo momuro moronge tobeke kisi count mo basa gotiga kisi count yagenda roche kakika moranche kero bwata abana bao nyomba
no manyete ngoyo abwate ndende oyo na abwate iga oyo na abwate ndende ngogo tigere bindare ndaba bande oyo obwate ndende kiagera ere na bagwe kanyanga ki ya tigambe geroyo ngobwate ndende morote ga iga Kisii County Mogere Obure naende bano ekero bontuntu akebwata bogetutu bakitiga toererio mobasi ndiamona samangana ayo igo eringe naende bekakere entange DJ oyino mheshimiwa itochire gaki mopurego Mabuna bawikaranga ya mambo amina karibu mheshimiwa ito mongina kole na buganje linganele ndiamona tigamba sabera mayo mheshimiwa Kirisi karibu mheshimiwa Mintombaka karibu sana ndiamona na mheshimiwa chancellor ikiraiga mutago mutainga karibu wewe ndiamona allow me now in bogetutu seito eiga otobwate nechinyumba chito chinde nchiroro Goro kumia durono iralwako kudo mera mibudu muka luwoko du walwaki wuduma tuturwa mwa erongagi daraja mera Januo Goro wani Chris kudo mera buana miwa DJ Aroganyasa wae, mama aroganyasa mama. Aroganyasa wae, mama time gonna sing. Mama time gonna sing. Tomorrow time gonna sing. Mama time gonna sing. Apenya bendiera. Apenya bendiera. Era korumo kona. Biamono. Thank you so much. Agoyo simu tetima kama. Agoyo. Omogako yo gare clan elder. Igare clan elder, now for that reason is the chairman of the Luo community, the entire Darajambiri. We have brought him here. According to Muraba Itona, Bagaka Itona, Banginabare, Igare Darajambiri, Nabaruimba Gendred. Allow me now welcome you, Gudomera. Biamono. Kwa niaba ya viongozi ambao wako mbele yetu, Chris, William na Charles, na wageni wote kwa jumla nimewasalimu hamjambo. Mimi ni Mogambi Muga. Mimi ndiye mzee wa kijiji Darajambili Ndizini. Sio hivyo peke yake. Hivi majuzi nilipewa kiti kubwa inayoitwa spokesman ya elders wa township location. Gagie keroge kenene wori. Si ni hivyo? Hiyo ni kiti kubwa. Spokesman nduete Mogere mpaka gusi na ende gae go Kwa ufupi, wacha niseme ya kwamba muda umewadia. Hapa kusiba ito. Muda umewadia ya kutofautisha gunia na barangeti. Mwaigure hiyo. Muda umefika ya kutofautisha gunia na barangeti. Msichukulie ya kwamba wote ni viongozi, hapana, mpaka mtofautishe. Msipotofautisha gunia na barangeti, hamtaweza ya kwamba county ya Gusii itakuwa ya kwamba imerudi nyuma. Mimi nimefanya siasa muda mrefu. Hata wakati wa James, mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele nikizawisi abaruroche n'abanubi eli nibamwaka ali chikura. No nyambono abagusi anani abaruroche banchire. Abageremba iyo barabu. Era abageremba iyo abagereba kwete bali batigarete n'abaruroche. Na bumbaro abaruroche banchire abanubi banchire babwati babo Chris na William na Charles elinde Basoe County. Unajua Wajaluo wengi wao ni wanajua kali. Saa hii ile njia kuu ya kutoka Junction kwenda town italimwa na wale wanafanya kando jua kali yao watahamishwa, na hata penye watahamishwa baada hatujachua.
mukichukua hii uongozi mukumbuke baruloche bali kando ya barabara. Amina. Moba inyore gaki mbasa ko nyora asiba gukorera emiremo. Thank you. Basa yani basa ko manyora asiba gukorera emiremo. Asugukora nelinga napendelea kusema msemo mwingine. William, nilikwambia hiyo jambo ya kwamba ni msemo. Unaweza kataza ndege isijenge kiota chako kichwani mwako, lakini huwezi ukaisuia kupaa angani. Hiyo inamaanisha nini? Unaweza kataa Kristo asiongoze Gusii, lakini kama Mungu alipanga ataongoza hata kama iwe ni nini. Talibo higo. Moko nga chikobi aina inde ngira nensaranze. Mbia mono musise ni gaki. William gaki musise ni. Gaki dianya saba sise ni. Asa koro. Mbia mono. Thank you. Thank you. Thank you. Gudomera. Ibe. Iromobe. Biamono. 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 Thank you, DJ. Thank you, DJ. Abana ba minto tuatebete ngai timwe wekebe a full house. Mtoko rosie timwe ra how packed. Etabu ati abantu bonzi. Ekaro tuanyorere Gudomera kurumate akwanda mangana maya. Abana ba minto bare iga babware talented abantu abaya na nganchire ndete endu yane Matthew era kwanaringa nerimo my brother Matthew. Ngoire mboyo korona tuanyake tege no tanya kunciariri yogo nasanya sai bantu bakura wange nasai na tuanjete abantu aminto ngo kwani biamore mwezi nago kirenje kuri na igoro gaiga ya na igure uya sana omugako Obure twa na kodi na re campaign ya myaka mengo 2013 Obure soko tara kwanya ko nanya ko bisio no toka bakoma bo basimbie na itumbe mbiyere oye bakeke cieri asokera wo manyete ndagendo ngege maiga ria asoka nso nyumba soke ne bi Obure mbia mono ne timu yao na kumiri sana nga omumuro yombaka nkomo igwa bia mono soko twariga nibuga na ende na koire ntete moto gukora muira na mai gamba seseni ndogamba muri ndubabere ongwae gajete gari mumbu gari kyogo kamo seseni ankamurangiri ongwae njingo seseni oira nege pindi ya kabere ongwa kaira nege pindi ya kabere lakini taje tikondora lakini ndi gotewa ngambobe agaguchubuyeba n'abantu batari kumunyoria bia mono gakingo saba muna tole ga bana to biarete bona na so biri abana muna ndo senso meti omwana bere isika bona nginda muire ni tabu atibes engo saba Obure kora agenda busongani oto inyore muna nduwe birama ko biara tora abana tali birama bya bari ebirama bya kisi count beyonce p baka gituti chache not ntoli ko inyoru maene lakini ekura to gwaka ntoli ko manyunga ntoro engo saba kimora agenda baki moto inyore ni mwato inyora muna baro mwana anso meti ali wana ko muri ga singa yere nga kingokora otako ire kero geke osuno mbwatero mwana ko bokacho konkonya je tinda dio ndike konyero mwana amina eliye tanu ma eto muna ngoro bukoro kubati yongeri mobwa lakini ngogenda ondo ole tora agenda ne omaete omura ka ngana na are marte mundo tare mareti kunangonda usana tenge beka ahota no mubeka no mate William mutatoka tengo tokota chobo nyansi obo mogende nani moicha motonyore ga tokota cha ono they have accepted it is Chris, it is William, it is Charles, it is William, it is Charles. Hey, yes. Biamono. Asante sana. Biamono DJ. Thank you so much. Ma. Oh no. Omwana oyo minto tanyoti none erangi ebikono.
Koro. Biamono nganjire ndete. Biamono. Nganjire ndete karatiga. Okorire. Karatiga. My brother karatiga. Ndete Obino. Obino. In charge of the youth. Obino. Biamono. Karamutiga repanga. Biamono. Karangunelia DJ yegente. Ogina jualawan. Extra pan lo bedango. Oh. Aroganya samai. Aroganya samai. Ni mama aroganya samama. Aroganya samai. Ni mama time gonna see. Mama time gonna see. Samara time gonna see. Ni mama time gonna see. Thank you DJ. Thank you so much. Mbiyamore mwansi pi. Ngorokia magoko yotabu atienda mwamuno mogabano ito Obure na Mbaka. Ngorokia sa magoko gosomo yigano yobo. Mbiyamono sana. Litangani ngoro kwa Ayubu erindo Bino Kenani bwanensa abuchura kya mwasi gitutu chaje sauti. Obo maene omoshimiwe wa Chris. Buna bagetutu. Tuanchiranire neliro bali agusiri anchire this time round naye ugurai county abantu bande bachira bagotungaina ngamba tumanyete bakakenyire kabichi Nairobi bagotungaina Nairobi county teyo bakobori chikuro kirisika sobere senator nero tumanyete buya oboswahili mbora abantu bachakire ganga bono bagwekoresya oboswahili apa na yundurgo jugwanja umugako nero tumanyete nabe seneta nanego mwaduru bugabana obeira igana intwe miaka yonse tali boigo kibale ne deputy ya Mbaka umugako muyo moterere tunde mbotesire teli sobya ngenje kabire iyo na Charles Mbaka so ntaite Charles Onyanja oyo mama no arwete bonjali ali nyumba ya maji so banso muno alinga aibo no mumame ningosigete biamono sana se bo seneta na boisaine egento kene tato kubate kwa niaba ya youth omugambia bamuratu bwata masakarons pi lakini ntubwati gazi agatugo sabazi litali omonene buno gotangaza Kisi county tarehe 8 mwezi wa 8 ochakere bijana teko babyaigo biamono nyasa korende na ntugo sabire ngo kubwate 100%. Thank you so much. Biamono youth iyo okwanire mune youth boronge o manage youth ntogwana to chikonya entagete youth te kabe moya muntu musacha buyeka tigande tene youth ende yo muswati nera ichakwane nyora bana baiseke batagete kende nera basabire Rose nchungo naende baba nyoto mai gotenga bono lera mpaka otenge mabu era korumo konakona agoyo simu dokimatema agoyo simu makamaka message agoro sama kiuro mama me aduoko apenyo mama karango marach apenyo ngando karango marach apenyo mama karango marach moketo claro karango marach ni mama karango makini. Thank you so much. Mwana mwise ke mate ka sibiri biyega no nyemuntu gwetera bakomorra bono rende account into gotaka abana baiseke na baruba toko abange nose nakimwachira baba Biamona siribaga nanche gorari bagari kwa kwani mbiamore mwenzi na bakwani nende mbiamore mwenzi biamono mheshimiwa Chris Obure William Mbaka and mheshimiwa Nyacha tumefurahia sana hasa kutarangeza mkutano huyo kutukaribisha kunaba kama Kisi County as a representative of young ladies naende Mogos office, remember the ladies. There are so many ladies very trained. We request when there are vacancies, moto inyore, eri ndoto nyare kokonya Kisi County as ladies at large. Mbia mana sei baga na ndetiga museseni. Takwana timuno mwana umenyaroka. Amangana yimna ndoche umaete na chako nyora William no egekone igakona konuti ebinto abegetense bakogenda mupange imbirigo to skip nimanyetebo nganchere ndeto muga kaminga ekero to ikaransete munenka ntu atebeti aminga museseni akareta abagaka bagacha bagaseni muga kaminga kindly come muga kaminga where are you
Yes. Omwako iyo mwese kumanyanga nyabikonde ngima igo kumbaka daraja mbiri na nero rumunyakirugaria na bacheta no mugaka umya nchugo chagaiga mbiya mono mugaka nchukwana lingana elimo igabere oseseni muganda nabagaka bamino mukoregasi mubabwate sina into batokonye borai nyasa okorwa borai taimonya bantu ko totanga no mugaka umanyete nako beke bintu byae no mugaka obwate omupangiri kuboko bwobugambi obugambi mbuli raisi tugamba tebigo obugambi mbuli raisi tari gento kere raisi igo yaya nabo kobosaba lero boe bugosinye obugambi no bokongu igo mugaka Chris na William gonare ko basaba iga Charles intwa bagetutu twagambire twagamba muntu rende ko bwato bosie toko yo mine gieseri negerenge kanire torao yo minto Chris Obure gieseri gerabe bobe ndoko mwane ne gieseri inkinare ne toka nyeto inkinare toko kanyense amina gotenere tigacha tora aratora babwaterane no yo minto William na Charles egere obugambi bweito bwagusi porore kano obugambi na intumuna abagusi na endo abagusi nje nimbasigete n'abantu bakwirwanira abantu bengenche nene sana tali bantu bali iga n'abantu bechogete igo inche nare ko basaba komoranche abana baito basombire na endo moyo mukwani wa mona kwana abana baito basomete barenka ekero twanyorire egetari komoranche rigereria abana baito abarenka intubono nkorutoro mwamanyanga intu nkorutoro totatoka abana aba baito ngaito kubatiga mbia mono ekine kintu kiekene mbia mono nyasaba sisenie genderera naende genda esemechi mbia mono chikura kire mbia mono abantu bamintu mbromo maito muntu na rutari nyako beke bikoro to biaye wono mugako nango nyako mutenenia aye irangora my brother to gende gombia tule abantu mbabire boka tiandete from the abamura baito kiwango kerieki yaba okolega singi yaba boda boda ndeto munyakero goyo masa banyakero go bara bange lakini go na kyoro yo moga akimuna mwamonga my brother Juma incho from the boda sector you make a statement Mheshimiwa Charles amraba bache teigoro bagatebia dichito bakamotaingo tokugwa kina Chris Obure na inu mwenzi igaba muraba muna bare gate are set kokokorega sina inwe moko nyore gento
morute abama naba baito banyore naende barerete mbanyo egento ngereki abamiseti igotimba borereti tindi omuya tigarendo yakwane Science, boda boda, yende, boda boda, abamura boda boda, abaga kala boda boda. Tosike abantu beche pigi, tosike abantu beche pigi, tosike abantu beche pigi, tosike abantu beche pigi, tosike abantu beche pigi. Biamono sana. Our incoming governor, oyo minto Chris Obure. Oyo minto incoming Senator Charles Onyancha, noyo minto DG Charles Mbaka, na abantu bonsi pivachire abashimiwa bonsi pi abarundi pigi bonsi tungo bakwa ni boirire buya kubakwa nande boirire buya abantu bechi bibi notore ko rumata abo notore nande mbiamono nande mbiamono ase oyo minto governor into muna barundi chipigi twara chande kirenga kientambe twara ngainiro koru 2012 toka ngaino egeta bakaira chikora bakagenda egeka 2018 toka ngainwa bakagenda rende oyo minto Chris oyo minto Charles gakina into oyo minto William naino emorato ngaine gakina into totigare igo tiga nyasatu seni manyore kirogo kare mwanyorere kirogo gakina into moto sugume ase egrupu yeto chipigi gakinto somete talinganto somete ndobate certificate lakini rende obokonyi bokobara ko chimoto asa abantu bechipigi chintera bachigali nchirororo county nene chigali nchiro chinyinge bono mogoto chora into babere batatu rende na entera bane rundiro ne ambulance tumanye omuntu bepibio bolibu na into tokonya kegaki igo omogambi ntuto ko basabara maya nyasaba konye chipale to weta chiatago kire chonsi igo kimoko irobo gambi moto kororere na into lito wete ne pigipigiga te konya gotomisana magena ra ubekere chiramiga na into to tebe ngambia mono ande nyasaba konye nyasaba seni oyo minto mogambi Chris seito aya rabire kwa chorete ndugo yeito nkagaiga seito ga twarabire bono twarabire se yani torabete se minto ga na into kiara vera ari morogoro matuko mange bono tiga kabere se to gaiga na into ga kyo minto tu abuse torabe se to ga biamono sana ine talbo tu akwane tengango kartole gasiamo take pege tibo igo mugabano ito igure omo dicho igure sene to igure bono nane natigariande nganchire bono mba mko request tata ne chigurupu iri ino yonse togo soka isiko muna rimu agenda kwa niaba yenu mwacha no mugabano ito bondi atosoka muneme we toraso koraso mugaka biamono mutako kunirikako nakogenda twaikire ase anene mono bono na enda bonta gitego tanga mora goseneri sasi mogo to chenjeria ne bintu biribinde bigendaria iganta gitego teba ngabono otora igese program ekobwati aiga biamono chuma biamono igatolega iga omucho William Mbaka ochire nabagisangi baye abande manyete na abande ntamanye omwana oli oginte nene gago barangiri tinko bamanya bonsi omoko nganjera ndangerie endu yane mombinya ekera bwatirege ntekeiga abana ba minto bangina nabagaka torete endu ya ito William egera manya koreta bagisangi baye ngora bonsi lakini William tata nyore nkwanyete bana dobono oligino amacha abonywe ontabire nakorete gasi eyo biamono bono iganto tagete otopange totabi stogo chakera diche shikiria hapo mbalenga mwanchire gaiga to welcome William gaiga atukwane na ndatukwanie biri ya tombija atima itukuseninga abantu bararaga ebiri ya tombire mawangina raito diche ingaka misuka kaigo aje babo minto kobo mugambi aje kwandire iga babo minto aje nasinyirwo musacha bunanda akora manganangu kwana mo yakorere mirimo na beire ndegi ko bugeri wembori nonye bugibo irembori tego tenga
nyekeria tabangina aje kwandire igaba bominto William Ominto naje tata William Ominto ngai wasoa William Ominto naje tata tenena igoro William Ndarora tenena igoro William Ndarora makobe kuchalera kwande bantu bitu kuchimate nyekeria to aje nasinyiru musaja bunanda kora mangana andu kwana moya korere mirimo baba nyekeria tabangina William Ominto bwaterabo William Ominto bwaterabo abagina baito tenena igoro bagakandarora tenena igoro bagakandarora tenena igoro bangina ndarora William Ominto naje tata William Ominto ngai waso abamura baito tenena igoro tata ndarora tenena igoro William ndarora tenena igoro abamura ndaro nyekeria tabangina aje babae baito obe babae William Ominto William baba imbwatu bukano sokoro yan imbwatu bukano bwa sokoro yan ngwane meremo William wakorire baba nyekeria tabonoga musacha uyu aje kwandire igaba bominto William Ominto bwaterabu njwa bono njwa ngora mutigere igobono bwaterabu mutigate bwika igoro aje ngeke kwarire ndo chayo igote tosende tugitora abande tukorere ncharatat baba William Ominto naje tata William Ominto bwaterabu William Ominto bwaterabu Kristo Ominto ngai bono wasoa oburo Ominto ngai wasoa oburo Ominto ngai wasoa njwa ure turatengera mugambia njwa kamunogota aje wandire igaba Ominto William Ominto naje tata William Ominto bwaterabu nyekeria tasa William abangina William ngai wacha kurate nina gocha njora nkwanya maigata nkora tunda korora bunuko girigenta nyeke ikurango soito mubuko ngete gento ko mubuko na saure weke iliato William ngai wacha kura nyeke ntugutia ta William aje ke iliato angira my DJ thank you so much anando mentiranya saure go aje nyeke iliato anto baito. Thank you so much. Aya abage tutu ba Minto mbiamole. Aba basirende mbiamole. Aba nchari ba Minto. Bono morochie ne sesenio ekerembura ya tule. Ngakie nyangie yego tebwa. Ne sesenirie. Ige nyangi ye itombu yere enyangi ya Chris enyangi ya Charles na William tebwata neti bono ntagete abageni baito mbare ntara kwana barangeria keiga mubarora abageni bali bacha elinde manyago kwana esi bono iga ntobwata KMCA kiachire kiacha ko bakerori barore nyangi yeye ntobwate aspirants bonsi goika toba manyigo cha simure gase bonsi siasa bakorigia bono tigango torre KMCA chira KMCA nabo chigocha gocha mutwa keiga MCND onsi osomekanga obike pouvoir ezana bakolona abago totebie lieta elinde abakwani akeigo tutai speech yoko bakwani tu akeiga elinde Our Deputy Governor, asante kwa nafasi. Abantu ba Minto, abagetutu, abarubo basi, abasani baito abakisi county, abakwande bwakire buya. Mimi ningelitaka reggae lakini ni vilamu kuniwekea reggae. Nobody can stop reggae. Niwekee reggae tafadhali.
our incoming governor, Bwana Chris Obure, oyo olenge chairman yani ya ODM. Mimi kwa majina igonkoro kwa Mheshimiwa Jen Justice, nominated MCA kure party ya ODM. Na ndiye chair Women League, ODM, Kisii County and Nyanza region. You go in the proud of my party. As a Chris Arenge, by that time ODM was an ODM party. Ama ene pito kwa na mukungu boli. Munongo akora atabana musacha boli. E party no ODM. Azimio la umoja. Tochunamba katapaka karabi azimio la umoja. Raila ni state house wakati huu hakuna kudanganyana hapa. This time round Raila ni wapi? Na into yani mizoletu leo hapa ni kuhakikisha kwanza Raila ni state house na abajumba ababaito Mheshimiwa Chris bune governor no mwana omuntu bune deputy na barabu basoire kenyanganyireke. It has been an empty-handed totabati a competition, and you know always a competition. Politics is about competition. Taiboigo kunyantobu ati competition and antonyorite competition. Now people are going out to do a campaign, a serious campaign. Tonyore leaders bazimio la umoja, whereby I believe Chris Obure no mwana mintoga they are the rightful candidate in leadership. I've known Chris for a long time as a leader, not as a politician. Because when in Ekararenge transport, again, Taminga Kweba Kobatebiga, Edrajeri Garnia Bicona Garnia Brumate, increase your Obure, Orete, Hack Equerende, authority, a bridge, Ekarosigo, Banabat Batarigo Chirochi. I'm very sure this time round, free and fair chigasi. They are not born to ride borders. They are born to bagendi chigali. Ngokorande. Chitukutuku chirichire gali naro byobo tobo gali byo sinini abana baitu babe kwa mabune bikundi baigwo gali boli bakora chi taxi ekyo moiso ndwarara ekyo moiso as women aninto bwato mokungu ekenari gere iga we have governor iga nto bwato deputy governor nto bwato mo senator. We also need that seat and we are maintaining that seat. Omong na Janet Ongera, ngobodi areke kyobo women rep, and bado nware na ataendelea kuwa na hata banduka tusaidiane. Asante sana, pongezi. Asante baba. Mheshimiwa Inwetu. Ntobwate any aspirants OMCA, any aspirant OMCA. Agwambo telika jinga okmingato hani sechochopo golieko ki sechochopo golieko ki jinga Robert Alaki Nyando constituency 2022 Raila TV Agwambo tebye lieta na inkio kobori na ndengai. Thank you, Mr. DG. Lero tuachile ku witness the formation ya obogaba nobonya wa 2022. Abwa somo nchali achire omogetutu omogima nomo basi. Nchenkoro kwa Ignatius Omoke Oxy onkobori getutu kerokia obo MCA Kitutu Central Ward. Thank you very much. I support you 100%. Asante. Next. Mheshimiwa Ndejimbi Yamono. Nche igonkoro kwa kama kirioba seitonya tieko igonko bori obo MCA bwanya tieko ward. Egia kabere ande kio moiso. Ntumune nyomba yo mogetutu korusugusu bakairianyi. Omo murabwe katobwate se county gakoro kwa William Onsongo Mbaka. Mheshimiwa Chris 2013 aba getutu Mbaka konye to kabe senator. Na bono tuanjire ngo kwa tolegetari.
lakini tukurira iga ase governor James Elvis Omaribungu ago tutaitogende abu no tukwira bia mona asiribaga aya basi mbuya mana asiribaga aro enkor kwa shem papa ninje narura atambe South Mogiranga sakor kumuticho nkobolie kirogo kyobwe MCA na igwo mugaka nwara na chichambo benakora mwaka genda mutumbu ya mono aya nando aspirant ondenara mbia mono waheshimiwa mwensmura mo governor ito incoming governor mo senator ito Charles na William diche nanje ngoro kwa Charles Lwango ngwae umo kansoro motanga nweri tunda usiengima mo kansoro lerteraira bugia kumu ward bonchari goitera chinguru cha Charles Onyancha the first born abangi namura nabagaka umutangi araisa gukua abambarumaega mono ene ninje narengo through Charles umutangani na ande nkageritenga mne combination ya mwaro siria serikali no erega wish you well and mwatu nyala bartu aruro biamono asante sana oyo no aspirant MCA bogia kumuwodi Councillor Michael Muinga Nyangate na basabira maya bagia kumu tubwaterane oyo nigakorwo Councillor Simon Ondigi former chairman Sunega Town Council omusani for His Excellency Obure ninche boigo I'll say something at the right time. Thank you. asante aya abuna MCS aspirants na balia bale sekerogo tochese MPs ondenale utagete kerogo ekyo aspirants MPs ondenaro aya bas bono nchetigankwa na yane ditanga ninkora abakwani nande nabakwani nande abagetutu ntaete gukwana on behalf of omugetutu ntwe muna mwaigwa abantu bateba abagetutu bagambire se myaka 10 ntori kwegimera twaburure munari twagamba tigabono bogende gucha nabagetutu bachorire sobomo muna bareiga omugaka Chris Obure nero gochiko peperushe bendera ya Azimio la Umoja no mugaka Charles Onyancha nero gochiko peperusha ebendera nero mune senator under Azimio aitu aigwananire nabagetutu bagateba umugetutu koru kitutu chache South tiganera abwate obo deputy governor ncheni mbwate omogoko ekeronko ligereria experience yabagakaba no batarira gochichi nsobo ibabwata amagenderero amanene chakira bonchari nkora imokani tore twachikoligereria chipara muna chirosiri mbora mumaete boigo aya umugaka Chris nara abwate chi record chiaye chia development motapinge experience ye ichire okolira mangane serikali korwe CEO ya Kenya Breweries ochire mune minister ochire mune senator inki mura muboli tabairaneria network yabwate esa uribono egento gego chigokonya gusi nekero bwate network urataka koligieramu ngayogochia nogenda roads ngogo chikorra echina chichi network chigokonya county and yons umugako nyanja tari monto moyia amagendero aye nganchete n'abantu abamwangeire n'abasomu mwate abana no murogi ndi bwesa nabarobu n'abarogi n'abarogi se mo chiabo basomerete esa urikero umuntu nasomete inchira yabo taibo ero bono abagetutu nche bantebirie abantu nkubwatia
Nkristo Obure no Nyancha na bali bagocha gocha. Just for the sake of the media, because I know you are going to cover this, what I'm saying is that the Abagetutu clan have decided unanimously to pick His Excellency to be as the governor of Kisii County. They have also decided that Henry Onyancha will be the senator, Charles Onyancha will be the senator of Kisii County. The Abagetutu have also decided that William Onsongo Mbaka will deputize His Excellency, the Governor Chris Obure. Egasiye yengo chikonye koratore. Esa uli tuensi tuwakolire serikali, itogo chikokonyana, torore binto bionsi biribuenete gokorwa, binto kibigokorwa. Egente tangani, ekerota etokoleta amagendro. Goikomanya na your population is a healthy population. Nabora abaletera amagendro onyemba mbali healthy, mba okonya sa amagendro. Mba kogenda mugondo, mba koende school. That is priority number one. Ninchiko baeberalia keroto gocha korosie kwerende manifesto yetu wa include gentekyo. Priority entangani no kuhakikisha mnantu bwata abantu babwata afya. Elinde tumanya gocha as we build the labor force of Kisii to make sure n'abantu aba ngosoma bali na igure na amasomo naro abantu basomire mbabwati gasi lakini ntubwenete komenta aba basomire mbali gocha goeta munembura yature kuika togendere kubwata rinde na riri tutageta abantu bali basomete babwata wao okonyorana gusiye ito nebwata abantu basomete tokorwa abo tuhakikishe nendagera nero ekoriegu kisawa sawa. Thorough extension officers ngakibago konya abaremi ngakibago tara risabu mabamanye n'amatoke ngakia kurwara munayane munamunorocha onsi arwara bono ngocha gutugurande egentekyo nabo tubwenete bas tumago chaka bono kubekera abantu baito chibeso mubuko sauri abantu abono they are healthy people nabo bakora investment tumakurigereri chinchira ngakichigokorwa tumanya kurigereria ngakitogwa attract investors bachiche babeke ebintu ga barika abana baito esauri onye tumanyeti koega investors tokonyara county yo kate korosi factory county yo kate korosi ebintu byonsi kuikanaye utare isikaria elinde otebya abantu na gusiri is the best and this is the only place you can make money. Elinda abantu bachiche babeke chi industry babeke ebintu awao onyora abantu baito banyorire chigasi gosebano n'abantu isikomo chikoligia ekyo moiso itotageta amache bona aeri chindoche chiritua bwate kare ogwa kontimbu korunya ko gwachi gotendenere society esa uriyo goetera iguru bono igano akontimbu amacha aeri goikatorigi chi projects chi amache munanga ki togokora abantu baito banyore amache amarabu amacha agutara obuyantu bwate bitunu nobeke tankise getunu ekemo amacha yagutara kirase taibo abande mbale balese egeti flat iga nobeka gravity tegoeta sigo amache ne rasimo toteme nanga ki abantu baito turabatange mbanyora amarwaire ya amache baegwa amache amacha amarabu sigo agenda inero tutaite kogendereria n'abantu baito batoitabire sige gasi etego chikobara isi ekero itabire abantu bonsi bago gokonya gosengaki lakini ekero bwangire ririogo chigotirimboka kwanyore tingiri obekeire wono gwasugu emyaka yonsi 5 utanya gokora kende lakini tuagokire style mwato supportiri itogo chionye togo eta
itogochi konyora egasi rahisi se county sigo nkobasaba obo mu twatwarire abagetutu mwang'eire rusa nkore egasi n'abagaka nche nabanchire kero nkobarigereria experience goika tokore egasi nabwo ndaete gaki monganchere ndangerie omoseneto one bono nera arakwana make erinde nera aratogombia nang'akia amang'ana agenderete yonsi toigwe lakini nabo tokuratenga rende erinde torore nang'aki ng'ekeriato ase seneta gwachi gwakera kesinimati gusenuranya saure iguru ng'ekeriato abang'ina aji nyancho minto nyanja tata goko igwa mbuya onyenya kango kosuka maigana lingunyara kumurigeri gusera ng'egento ngobeka omobuko aji nyancho minto ende yane netagete obokima amache y'okonywa ng'ekeriato ngorere egento nkoria abang'ina nyasaure iguru nyanja no muyore nyanja bwatera abo orora magoraye agore bisuguti bongo bwaye tata bongo bwao enjero pimete 2022 mokini jisemi chaito nyekeri yato nyasaure igoro DJ itarera bwabu naranyore kantu muchira nyumba nyasaure igoro mbuya mono DJ mbuya mono asa abantu baminto mwekira bono mwambia abagetutu n'ababasi n'abanchari n'abakwandi mbuya mure naende etwachire iga egere motorore gose ntore kieni onye ntori kieni tokane riga iga ntonye gosari chinsa ekiagere eso mogetutu agoteba nogusie kogenda momaetibo lakini rende omogetutu mbara bono inwe enyomba enene na bonchari ntwa abakogoti tokobwata omokogoti omi nokoboko mbobe nche nacha iga mombwata okoboko mong'ire senate mbakorere emeremo uneri nakorete bonchari origereri gusia engima korengia amagendero mbonchari are na bobasi gose bono eseki ekere twarenga abachumbe ntwachitamo baganchora bune convener ya baguchumbe bonsi bagusiri konye nyamira no twarenga amo bonsi etware gokwana ne voice yemo kere togochikore president tokomatenga twenspinga matolento taete gokora kuike gesieri kiare kuiguka otwagorere ebinto korende kisaturu orora abande ndoche ng'oba moungosira bore mwari gotaka boirane naende nabu tutaete korenta oba mono ni nguvu umoja ni nguvu nerinde mono mono oborai mboga netie sagasaga igochera okoboko okomosi oborai ninu mokoborwa nekere mwaborure ori mwaboire tigo bakorire egasi intwe twacha kobasaba motokoboko tobakorire egasi intu nabagaka ntori koramonde naende eseke gusi abang'ina nabagaka
umwana ogotaya ng'amba bwati bongo yo bongo bwa embu yabore tari ero tabwati bongo gose bono panapo wazee hapaharibiki jambo. Ndota eti kisi yaiteche kwa babuna sonka akora Nairobi. Nagokire kwa iga rero twabasabire ekura nomugaka Obure twabaire nere emyaka emenge korwa ekere twarenge nambwete emyaka lakini ekere twarenge private sector kerare breweries nanje narenge company ekoro ku 3M naende na Coopers ya Mariogo na PwC auditing. Bono igo ntubwate experience ye sirikali naende ntwakorete nomugaka Obure treasury Ministry of Finance. Igo nduroche ng'a a combination yeyo tokobwatiguna DJ ito mbaka nabo turabae amagenderera isaine. Sasa wacha niongee Kiswahili kidogo kwa wale ambao wasikii ekegusi yangu. Ni kupigia asanti sana wote mliofika hapa leo na kuwaomba kura yenu. Sisi mzee Obure na DG wetu Mbaka nami pia Charles Onyancha tunataka kushirikiana vilivyo ili tuwaletee maendeleo. Hatuwezi kupata maendeleo kama hatuna umoja. Pia tunakuja kwa heshima. Hatutaki fujo kwetu hapa. Kwa hivyo nawaomba mkirudi, mnaporudi mahali popote mnapoenda, waambie tumekutana na pia tumewaomba kura yenu ninyi na wale mliwacha nyumbani. Wapatie pia salamu zetu. Na kwa vijana wale wadogo wengine hawana kazi, musife moyo. Ebintu ngocha bire inchira bire, lakini buno mugaka moya atebete siasa mbaya beka okwegena kwaino esa abantu barakonye kenyoruge ito mbuya mono nyasaba seseni. Asante bwana seneta. Haya, sasa omogeni yo itomo nene mugeni wetu chief guest inchendo chento kumurangirigo kuikatura motengi around torre gosena kongete baminto nyabiri ya Obure kagotene n'abantu baminto oyugo cha Obure ndo chembuyure tata oyugo cha Obure ndo chembuyare baba oyugo cha bamurando chembuya muri baitu oyugo cha Obure ndo chembuyare baba oyugo cha Obure ndo chembuyare baitu oyugo cha Obure ndo chengekeria tabangina baitu buru mitori mariuka nakibo senga kora bangina baitori mariuka Obura mboka ngumbu kendati kali angorire gentonguri anyasaure igoro oyugo cha Obure ndo chembuyure tata oyugo cha Obure ndo chembuyure tata William muyure atokore tomorembe nyekeria tabangina baba onyanta bweterabo ekagani kari moigo onyanta naigwacha Obure naye tata babo minto onyanta ndo chembuyure baba Obure sukemeremo Obure tata kigukora amagati kabona rikombe ryo mabeno ngekairia ta Vaito, thank you so much DJ tarerabo tata Obure kigukora matata gyati kibona rikondo ryo mubeno naje guturigeri gento gato guchira etimu yeje to kubiyobokana.
aya abantu baito litangani tiganda chaka na bogututu esa nonka motagete egabana yeite to kwanere egabana yeite to kwanere aba basi motagete aba kwanere abanchari ngaki mwara arengereria Mheshimiwa Obure, karibu. Vyema sana. Vyema na musike mbaka abantu bamintu mwensi mwaikirega abagetutu abanchari ababasi nekinyumba kindi kyonsi kyakirega igambya muri mwensi abakena banene mbya muri litanga nkigima yongwa kero musike mbaka mbya mono ikiagera akore mirubirie miya yogutwariga niga igabwoye ngo akambya mono nimanyete kamati nere yari gokonya kubanga mangana aya ikamati inero tubakire mbya mono tari boyo bono njetingo cha gukwana mangana mange ikiagera mbono tuguchaka yonde toteba so bwingi gente kemo nche nimbwato bwamato obuya nando bwamato bimyake menge nabantu bamintu baboge tutu ikiagera kuruekera naengo moke narenge university nkanyoru mwalimu oyomo kurubuge tutu nero nsome tinga ki university lere kurugu University of Nairobi ngeki yinjare nge university yo yare kuru University College University ya Karukuru University of East Africa ibwate Dar es Salaam ibwate Makerere na ndi ibwate iya Nairobi wono injirare ngo mugusyo mutanga ni goso university iyo tuwarenge babera bagusiboka bagusiba bere wona karutwanyoro mwalimu oyo ugasomira ngumbu agachaga nere no mwalimu mugusiku rusei nabo getutu tukaba basani lina chake tukumanya bagetutu mbantuki uyo igare kurukwa Dr. Zakari Onyonka nyuma ya yenga soa siasa nkabe secretary ya kanu ekiama kia baba na mama mwenyoreze nkabe secretary ga Kisi umunyakiro wone numugaka Lawrence Sagini nero urengo mujumbe obugetutu gatigati yabo baganda ibono nyegutake burai burungi gendo liyo musubati ngaja bugetutu anganyoru musubati iga abana bane igo baraba igo baba getutu ubo irimboro ose mboyo ono no muisiko yo munendo wanero no yone naindi nando iranire gosoka nero bugetutu ga ono bwama tuundo chinga bwa kongire kabisa tari boigo bwa sibiru bwa kongire ngote baiga mwaka 2007 na 2005 tukachake kiama guru kwa LDP tukakora referendum wa Kisi munyorete November 2005 tukabari tunda abande bakabari talk di tunda likabua munyorete di tunda ligacha ligaonchoka likaba ODM Orange Democratic Movement inchoyo masa bari baratete kiameki ga Kisi kabo munyakero gukorwerio 210 year 210 erefa katibe nye kara osigwa katibe ye kareta devolution tuwe kachikure cha 2013 March
katibe yenye gacha kore meno devolution gasoa kisi incho munyakeru ODM ikabawano wikatoligie ODM webwe torosia serikali ya devolution torosia serikali ye county ya Kisii inche umujumbe narenge ngateba tigandi obo senator ngateba tigatoligie omonto umanyeta mangana yeji system cha serikali aje tochakere serikali yenya Kisii njibwe kankari omonto yaza serikali nganyona arengo yomo ukurukwa James Ongwae konyobeire mu PS obeire mu director umanyete systems aje gotoige kere serikali arosie foundation tali boygo abeke foundation nkaranero the most qualified nkamurigia itangani akari kwanga akoteba no buchimbi bwa kitutu chache no thiatagete kamatebyo ubugabana no bonene mono ubugabana no bora ngai no president inchuga obu mugabano ito mweri agancha tukamoetu kusi kira asabangi na bamunyorite kumurandire ndabantu bamwanje acho mugabana njeri tukeri nkarara yongo kore gasiri manyete yobo chumbe Nairobi mbo museneta ndikichibesa toreta kitokonye taiboygo mukambe kera chikura chobuga obo seneta enje ngabo museneta bona yaikire mwaka 2022 nkubori ndeiga ngakiri bino yo mate bari bakwana ntwatebete ng'emyaka yemitangani tigegenda Kisii ubugambi bogenda Kisii Central bugachaga bugetutu ungwa kabe governor tugateba after that tenure bogenda gucha dali boyo bona 22 yaikire na akire na atabinde tene nchibono monde engereria abagusi na inche mbo mugabana na abori yabagetutu na abange muri ninwe nyumbana na Gusii na ababoriri nkoira ni muroko boko goche sende ngamoira ni okoboko abagetutu mwanjire ono kotebaiga Gusii nene nekiruge kinkeri raisi wikatubwatira na Bagusii nkuba sabande gente kemo muntu mo takuri kiruge kyanyore wikatorosie team tubwatirane tandi tuiguane na ndi twegenane very important ukwegenana njibona na arigirie team na chakire gorgie team teri complete traba complete daiboigo lakini na chakire na atabiro mumuroyo to my right igakuru kwa Charles Onyanja ikarutwanya na abanchari bobwate chiwodinye abanchari bonsi biba kaitaba igo bategete bato omuntu banjete na ndebegenete ng'abagusima nemba mwanje bakatoerie thiri ya Charles Onyanja atekurigikero kyobo senator aba basi mulema murogo se moyo aba basi murogo se moyo umuntu yoko Charles Onyanja mwanya ko moigwa mumumanyete mwamoitabire mumubwatesi abeti mweye Charles Onyanja nero yoiga Charles Onyanja njentu akoremere mukomo tukaba bunge amo aro mujumbo bonchari na njendo mujumbo bobasi ngatwaro kwegene sare fuata mangana menge lakini abwato montore abwate aro montore gene an honest human being muntu tako ngaine utako ibere bintu byao
ntoko kore mirimo n'omonto ekabire iyo bono nakire abo getutu rero number 1 abagetutu mwaiguru bosani bwana n'abagetutu taiboigo number 2 abagetutu omuri abange sana chikon watu wengi sana chiconstituency ibere bono narigiri namenye konyora omuntu oyomo obeire esa serikali amatuko amange agokora emirimo chiministry awao okorire chiministry gweta nenche nakorete egasi abu chiministry echo ndomu assistant minister ndomu minister abwese nari gweta nere nkora atukare ingo kero nkuba transferred naji namonyora asande nakorire uchunguzi yane nanyorire record ya igere clean muntu okore gasi utigira masikanio nanda abantu bamusigete including colleagues no muntu osomete ore certified public accountant muntu ore certified public accountant no muntu ora nyoro sana ime yora manyoro ovyo umuntu obwate masters in business administration okorire mirimo ya serikali usikire bono natebire nere n'omwigenwa natebire oinere ntegete tokore mirimo komo abagetutu abamura bagetutu muro abagetutu nkomonga more ngwacha muri momonga omonto oyo omonto inero oyo aigakorokwa William Onsongo Mbaka naro wasatayo na isaine wasataisaini etimu yega amane yendego chigocha turabwatira nama abana bagetutu chache imukuruka chache south na chache north mogende monyora abantu babo basi bono chikura ili zaidi ya 100 mumeko nyona abanchari nari toligi asande nkoenda toli south mukirango tolete abandi kuruona abandi kurunyari bari na kurwa machoge etimu ite ko gwenera mwarira gaiga nari goteba ntoto ikaranse torosie manifesto inkitogo jigokorera umugusiye kero nyasanjiri tuwa soire ebiroge bitokurigia lakini nde bintakwana na injira bibire senkora yane number 1 amangana afya mbosa gutware county nyabantu bari county iyo barabarwaire mbakini county tigababe buya bakora kigasi cyabo abandi bayigore kiduka abandi bagenda ki boda abandi bagenda mugundo aseigo number 1 first priority in our manifesto itakuwa ni mambo ya afya. Tuhakikishe watu wetu wa county wana afya njema ili waweze kushiriki kwa mambo ya ujenzi wa uchumi wa county yetu. Jambo la pili, priority number 2. Watoto mara kila mtu aliyefika hapa analia kitu kimoja. Ana mtoto au ana watoto kwa familia yao ambaye amemaliza masomo, amehitimu, ana certificate lakini hana kazi. Mwaigwe kero mwabantu mnabari korera. Kwa hivyo lazima tutafute njia ya kuweza kuwasaidia hawa vijana wetu to get jobs, to get incomes for themselves. Na mimi nafikiria hiyo inawezekana kupitia teknolojia, leveraging on technology. Hiyo ndio itatusaidia kuweza kuwasaidia hawa vijana wetu. Lera bagaka murega mwaikira rere stage
okonyora omwana agochanga ngebesa nchikogora bundles koigumore gente mwaigure ndeyor ku bundles ogosaba siringi 100 egera anyora access to internet ngotebe karo turabe muratwanjire to burayu to kurikia kire center ire sei togusi sei county onye nyakoe onye musochu onye marani onye nyamaji onye nogembo onye nyamarambe. We will provide free internet, free Wi-Fi. Taiboigo. Egere abana abu barabuo. Abana bantaba ngaini. Abagaka muramu bwate gisimi. Taiboigo. Mubwate gisimi. Esimi ya obwate. Ekroko omwana oyo yokonyora amanyete mono iguru yesimi ya kubwayo manyene. Taiboigo. Asego batumie egentekyo to get online jobs. Umwana renka lakini agakorere company kare South America. Agakorere company Japan. Agakora research ori kachiri report umwana wakanu chibesa. Iribuya gosera wewe. Bono that will be priority number 2 in respect to how we deal with unemployment for our young people. Amangana mwateva mangana ya chisemi. Education na nini. Education imbiya. Na handi wika tubeke emphasis education ikari in future ya abantu baitu. Lakini wano kwanyora seita umo MP nabwate ibasari ya kurwa. Umo MC nabwate ibasari, umo governor nabwate ibasari. Lakini bono umo jumbo rusiringi 5,000 ako umwana. Undoru 2,000 uyurabe negesio 8,000. Lakini aso umwana akasoma efisi ekari siringi 50,000. Umwana oyonyore 8,000 igena asome skuru inye fisi era 50,000 ngatena ade agoseriwa ekara seriwe miniti ngano ni basiri yaegwa yabere busa wono njengo teba pero muratu anjiri tobe tosabu intege tangan to kora no korwa full scholarships full ntoko nyara kwa kero muntu lakini bali piba tali kwenyara bana bataka batabwatia Bible usasa Bible batali kwenyara completely chora bake mubasomi kuru form 1 baka form 4 kuruwe university baka bakuri no korake kubwa basomi bonsi bagenda baseli kubaira naka tali boyo ono ngate baiga agenda yetu ni ile sense meyo mwagenda hospitali mangana mbase bantu baitu baruware particularly aba banene elderly people bange bagukwa keruburu iroboko babua ogendo orikirwa tablet lakini ndotara kore diagnosis ngeki muchandete unya kobaiga chinguri cha mwere mwego kure. We can save the lives of some of those people. Inawezekana kuokoa maisha ya hawa. Na hadi nabonye genzera anyarekana. Oichoko enda hospitali kia bakaragu rege tabu. Asago cha kurikirwa mariogo. Nero bagosteri boigo. Gitabu yego rwa musini go 16. Tabu ati kibese icho. Bono irana nka ekiara tabu ati bese chage tabu. Unankobe gavana iga. Unyanja muigwet. Ege tabu kero kirusi opi completely. Egero monto at least okorerwa diagnosis. Taiboigo. Amangana maji na teba. Amangana maji. And I agree with you entirely. Ntoli nege sigusi because
because of the terrain of our land. It's possible to provide clean water. Nandi tutanga marwaire aliacha andita abantu agereta abantu bali hospitali. It is possible. Amangana ya mwata ba communication chipara. Onye no mugaba na mokuryo cha kubakonya mangana county roads. Ninye gene tenga gusiaiga. Unde tayo onyorire experience okorira mangana chipara. Obeire minister chipara. No nyembo no ule minister chipara una to kwana iga. Uratwara ujuzi zaidi kumbwanche. Ase igo chipari chikuru county roads. Chiro cyo gusiengima. Genda mumanya ngenjera netoke chipari chikorosibwa chieteke embura netwa netatwa. To igwana nirigo. No. Kize dio kwana mangi. Njo ndasa baba ke tutu. Mwangero mumuroyo. Mumuroyo na mwegenire na ninyi gende na atokonye. Uyu tari muntu ugotoroka buna abandi. Na atoroka no mwete sera monyore nga yura monyore. Iganka tayiboygo. Abanjari bangaire Charles. Nse mene neto etimu eyo bantu bande bagaso etimu eyo. Na ababuri yabagetutu bamintu. I respect you. Na ande gusi bagetutu sobara kwane ara hange gusi no ego chigochi. Tari boyo. Na abasabire muto bwatisi. Moto amaguru. Muira nyoko bako kuri mwateba. Tari boyo. Ongwa okorire gasi ari kunyara gokora. Ubekire foundation iritu atagita. That's a very difficult job. Na kieko ranje no boy atedi ya najikuri yubu governor. One ubekire foundation yeyo. Now it's easy. Igere rice bono kwagacha kurwe foundation ready. Twagacha uchiguro. Twegwana ndire. Tosukie county yebosio. Abantu bamintu mwanjire ngoto bwati simure. Karanyo kinga so magoko. Nenjira toko genda na azimio na inawezekana. Twegwana nego. Ya sawa rende miyamona sana. Jalango evije Wambo telikao Kinga Oklinacho Wambo telikao Ntobuate gavana gose ntobuati otokire toratengaga kibe kabe kamusika Mheshimiwa Kinwechi Jalas Jalango evije Wambo telikao Kinga Oklinacho Wambo telikao Kinga Oklinacho Hane secho chopo Golieko ki Secho chopo Golieko ki Kinga Robas alai Igenta kama kaiga. Abanta bange tuwa kwanira na barobwa. Baka bari bago mpinga mono. Igenta kama bago teba. Nga na bere siasa mono. Ngwene de bono kuruo. Abante bata nga na agotire. Tingwene de bono kobe gavana. Wono ngobori na igoyo mogoteba ba korete siasa na tata. Wono ngoboriga. Na wono ncho ngwente kuruo. Ngobori nga daktari onyonka. Iga kweta singinje myake mengi gosega kwetu burwaire. Ne myaka ya moitete ngogotire mono. Wono ngobate diga bantu bamintu. Obogotu ninki. Obogotu nekaro kwagotire mono. Obongo bwa obotari kunyara go process information. Taiboigo. Ose kwa ikase kwa beire bono ngakibakuruka. Senael. Utari korengera libiya. Bono nkuburiga. Emyaka marange it means experience. Taiboigo. Experience. Una bono njena bairi negisi na tuarire experience.
ngakore mirimo private sector, ngabo director breweries, ngacha ngaba serikali assistant minister 12 years. Nabero mu minister, Ministry of Industry, Ministry of Agriculture, Livestock, Fisheries and Cooperatives. Nabero mu Minister of Foreign Affairs. Nabero mu Minister of Finance. Nabero mu Minister Public Works and Roads. Nabero mu Minister bona abwe sende no andi bakabona iga Minister of Transport, Infrastructure, Housing, Urban Development and Public Works. In experience. Oyo musikemba kanate abaigure ya networks. Chere county ye. Igenteta kete networks. Ora etabasani. Bara eta investments. Inerira tokonya. Gudiri ne situation ya. Aba muraba ke batabuga atimirimo. Taibo igo. Bono inya naringe foreign affairs ni mbwata basani baka America. Ni mbwata basani Japan. Ni mbwata basani Middle East. Abasani ya umbago cha tugwatira ni batakonye bintu zitokora. Iribobego seruya. Ona kiki ngo sabalibaga. Amangana ibaga tange ngobogatu. Ngencho nderiga bona ndengenche ye. Yani ngomoje ngona atabagire. Na atabagire. Hey. No muswati yo boge tutu mbiyande ndete. Tayo igo. Ntoko bwatara twagache county yeito. Mwangera bamura abaranyare. Inchibeka ngo chikokora. Nyasaba lende mbiyamono. Bono toko basabaga kisa maskania ino. Motige gavana yeito atira keiga elinde tumenya koigora gochia tumwakire okwaeri lakini egendo kire nari nkubabori ritanga ntutaramwakire okwaeri nababoria lakini gavana inyore gento nababori na twanyorire gavana ntomwakire chikura twanyori